Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu ta laer dzawgeuf ma de. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf davlef ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui nuinanq nuiyu anr nar, aqdui Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer aqcawq-anr yawkawr-aer siqler mawrler-eu mae. Teumirnae, aqdui tiq ghaq tirghaq nuima nanqyuni taq nga laer tsawrhaq dawqtawvluf siqnya ni daef-awq laer aer-eu mae. Nawq-euq kuirlaf geuf-awr cawmr cawba luf-eu tsawrhaq-anr nawqnae noeq-eu lof-aer maqtsaq ngae, maqgur ni ghovshaw naeq-awq. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 4 khawr-eu 5, yawhuiq 2 yawnyir 4 khawr-eu 5 lafkhoer aer-eu, yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer taq sharnoeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq laer aer-eu mae. Heu mae, aqdui Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer aqcawq hawngae hawmawr nya-eu-aq, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer taqgar mawr ngae siqlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arkhof nyir dzaeq-eu tiq ghaq nawqnae noeq-eu lof-aer nawq-euq nuima-anr maqtsaq ngae, aqjox-aer janrnaeq nmr. Nawq-euq zaq maqyaef-aer mrlaeq-eu gar nawr aqjox-aer janrnaeq-eu le. Nawq-anr tiqjeq nav mrnaeq-eu tsawrhaq mrpaq-aer ghae-eu lof-aer maqmr-eu gar nawr aqjeq aqjox-aer mrnaeq-eu le. Nawr teulof-aer ghae-eu gar yamawr ngae, ghovshaw-eu lafkhoer ghawqshaq gaqnaeq ma laq? Maqngeur nar, nuima paer duidui-eu lafkhoer yawkhav-aer gur-awr nae guv-ir paq-aer janrnaeq te laq? Nuima nanqyuni ghae-eu jeq anr dzaeq dzaeq paq-aer ghae-eu-aq, yawqha-euq yawfjir mae. Yawqha-euq yawfjir lafkhoer miqsawr yoyaq jeqhuq danq yabae-eu mae. 1 Beqtuv yawhuiq 3 yawnyir 4, yawhuiq 3 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, yaqmiqzaq geuf paq-aer ghae-eu poeqdzaeq dzaeq-eu myawqgur-aq, nuima nanqyuni ghae-eu heu mae. Teumirnae, nuima nanqyuni ghae-awr, nuima muiq-eu jeq anr-awq. Khoerlof-aer hawmuiq larni lavsav-eu jeq-aq, maqcawv-ir nya-eu uqtaf, Miqyaer-euq maeqshi arpoeq khavdui dui-eu mae. 1 Beqtuv yawhuiq 3 yawnyir 7 lafkhoer khawf hawsher. Khaqdzerzaq deuq-anr khawf heulof-aer aer-eu mae. Nawmaf khaqdzerzaq deuq khawf, yawqha-euq miqzaq naeq-aer jawr-awr, yawqha-euq miqzaq-eu gharduq sharnoeq-awq. Yaqmiqzaq-aq, khaqdzerzaq deuq navmaqtser ghaq baq-eu khawf, khaqdzerzaq deuq saflar daef-eu jeqbir ya-eu lof-aer, miqzaq deuq khawf ya-euq mirnae, nawr lof-aer tiqkawv lof-aer dur-eu mae. Teumirnae, yaqmiqzaq-anr khawf yawzeu baw-awq. Khoerlof-aer janr nar, nawnyaf guiqlanq sar gar lavcoeq-eu jeq maqjav laer, Jarlif lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima nanqyuni anr-awr maqgur ni ghovshaw-eu garkawv-anr nae dzawgeuf duq uqdzan-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr Yurdav laer kur-eu ghaq nae bi anq dzaq-eu khawf, Yurdav-anr nuima paer-awr yaeqbawq-aer tiqdawq-iq maqngaeq naeq, yaeqbawq-aer tiqjeq maqjanr naeq-a. Yeqsur-anr binyaef-eu laer Yurdav aqcawq-euq tsawrhaq ghawqmyani sheuq-awr oe-awr, Yurdav Yeqsur-anr dawqcawq puq-awr, maeqcur cur lar gar Sanqpaq Yeqsur maqcawq guv-ir-aer, khoer heu laer maqdaeq maqaer maqgur ni, Yeqsur Yurdav-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Cawq-or, Nawr janr-eu laer khar noeqtaq-euq lof-aer janr-awq laer aernaeq-eu mae. Yeqsur Yurdav-anr maqdar ni ghawqshaq gaqnaeq-eu mae. Teugar durni, aqdui khawf Yeqsur-anr dzawgeuf-awr, aqcawq aqdui-anr tiqjeq nav lavbanq naeqlaf ngae, nuima cawv-awr yarkhaq dar-eu maqkawr ni ghawqshaq gaqnaeq-awq. Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawnyir 1 hawr-eu 2, yawhuiq 6 yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq iqbax mrluf gar yamawr nar, aqyawf muiqlar jaqlar ni, nawmaf-euq lafkhoer saflar paw ghaqkhav-eu deuq nuima nanqyuni taq-awr, aqyawf-anr cawba naeq-ir-awq. Nawr khawf murjur jur-eu maeqnan maqya caw tae ghaeni yanr-awq. Nawr aqcawq ghaq baq-awr coq-ir ngae, nawr aqcawq-anr heulof-aer sharnoeq te laq. Ngar aer-euq ma. Aqyawf-anr geurni keuvle-euq nga. Arnavnav-aer laf-iq-eu maqsiq nga laer, aqcawq-anr khawteq khawdoer-awr, ngar-aq, aqcawq taf-aer muiqdzaeq te laer noeq-awr, yarkhaq dar-eu nuinoeq maqbi anrlarni yanr-awq. Lormav yawhuiq 14 yawnyir 1, yawhuiq 14 yawnyir 1 lafkhoer-eu, jan-eu paw ghaq baq-eu tsawrhaq deuq-anr khageuf-awq. Aerkhawf, maqdur ler-eu yanrdeuq-euq garkawv pyaer-eu laer khar-eu taqbi pyeuf-eu. Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 1 hawr-eu 11, yawhuiq 8 yawnyir 1 hawr 11 lafkhoer-eu, tsawrhaq tiqdeuq aqcawq naeq-aer banq-eu joe-eu yaqmiq aqbur tiq ghaq nyaef ya-awr, Sanqpaq Yeqsur nae yarkhaq bidar-eu laer sheuq-awr oe ngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf-euq lafkhoer iqbax maqanr-eu ghaq khaqlo nae jeqhuq bifdawq laer aernaeq ngae, tsawrhaq khoerdeuq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq irdov jir-awr, aqbur khoerghaq taef-aer jerlar-awr jawrgar Yeqsur mawr ngae, Nawq-anr maqdar ni aqyawfmaf aqgar ir jir ta laer narhaq-euq mae. Aqbur khoerghaq-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer aernaeq-eu, Aqkar nar, iqbax taqpar mr laer aernaeq-euq mae. Aqdui aqjeq ghae-eu ghaq ba-eu tsawrhaq-anr maqdar ni ghawqshaq gaq-awr khageuf-eu tsaq nga laer aernar, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur khawf, aqdui-anr maqdar ni ghawqshaq gaq-awr khageuf naeqlaf-eu mae. Lormav yawhuiq 15 yawnyir 7, Lormav yawhuiq 15 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Kali aqdui-anr khageuf naeqlaf-eu lof-aer, aqdui khawf tiq ghaq tirghaq-anr ya khageuf mae. Aqcawq maqbuq-ir nya nar, aqdui khawf maqbuq-ir nya. Yeqsur Kali baqdanae aqdui buq-ir-eu lof-aer, aqcawq khawf buq-ir nya-eu mae. Teumirnae, tiq ghaq tirghaq hageuf laer aer-eu mae. Aqdui teulof-aer janr nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ghaq baq-awr maqmuiq jir maqbyan jir gar hawdzeur-awr nae hageuf naeqlaf-eu lof-aer, aqdui khawf aqcawq ghaq baq-awr maqmuiq jir maqbyan jir gar hawdzeur-awr hageuf naeq-eu tsaq mae. Nawr aqcawq-anr dar-eu lof-aer ghae ngae, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr maqdar naeq ni ordzeur naeqlaf-eu gar taqngaer. Jarlif lafkhoer khawf ngae, Beqtuvluv micaer ghawrdov-awr, pirma-euq zaqkhav-anr coer ghae-awr nae naqpaf tiqpyawq coercaev ghae-euq mae. Yeqsur aer-eu, Micaer tawvkhawq-anr soequr-awq. Micaer-anr khar ghoe-eu tsawrhaq micaer khaeq-anr nae yashir taef-a. Nymq-mr ngar jawrgar mqtav ghaqkhaer 12 maqjaeq ni khaerghae lef-awq laer, ngar ngaqda-anr maqshar nya-ar laer nawmaf noeq te lor. Ngar heulof-aer shar nar, heulof-aer pyeuflar taef-a laer boftaq-euq Jarlif khoerdeuq aqjox-aer byanlar nya nmr. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq sanqbof lafkhoer boftaq-euq lof-aer byanlarni, garkawv heudeuq pyeuflar-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuinoeq maqdur ler-eu gar yamawr ngae, maqkhaef caev-ir gar nae nanqyuni ghae-awr, yawqghaq navluf nuinoeq maqdur-eu tsawrhaq yapuq yamawr-eu mae. Nawr lof-aer maqnoeq-eu tsawrhaq mawrle ngae, nawr aqjox-aer janr-eu te. Heu-aq, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-euq nga laq laer tsermr haw-eu tiqjeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui nuinoeq maqjoer ngae, nuima taq-euq ngaq jeq taqnya-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, ghaqler ni taef-aer tov-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Ghawqcaev caev-eu taef-aer pyawq-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, ghoe jir ma laer aer-eu tsawrhaq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, ghanrcae joermawf-eu tsawrhaq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu tsawrhaq deuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq ghawqmyani nuima cawv-awr nuima paer nar, aqjox-aer janr-awr nae ghaqler nya paq nga laer taef-aer tov mae. Aerkhawf, guv-eu nuima anr-eu tsawrhaq, ghoe jir ma laer maqngeur nar, ghawqcaev caev ma laer aer-eu tsawrhaq mae. Maqkhaeq caev-ir gar nae nanqyuni ghae-eu ghanrcae joermawf-eu tsawrhaq cuiv-awr, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu tsawrhaq deuq par cuiv dzaeq-eu mae. Tsawrhaq nyiq ghaq nuinoeq maqjoer ngae, nuima taq-euq muiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu heu mae. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 15, yawhuiq 4 yawnyir 15 lafkhoer-eu, aqdui ghoer-eu gaq-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr-eu dawq taef-aer ngaeq nar, Kali-euq lafkhoer yawqpaw navluf tsawrkhav khavlar taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngeur-eu jeq ngaeq khawf coeqler nya mae. Ngeur-eu jeq ngaeq gar nae yaeqbawq-aer ngaeq nar, par coeqler dzaeq-eu mae. Aerkhawf, ngeur-eu jeq ghoer-eu gaq-euq lafkhoer nae nuima nanqyuni taq-awr, dawqkhav maqngaeq ni ngaeq-eu tsaq mae. Dawqmuiq ngaeq-eu khawf terkhav-aer ngaeq nar, yawdoer mae. Dawqdoer ngaeq-eu khawf nanqyuni ngaeq nar, yawmuiq jeq dovlar nya mae. Dawqdaq yawhuiq 15 yawnyir 1, yawhuiq 15 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, dawqmuiq nuipaer lavawv-awr, dawqkhav nuipaer lavnyaev-eu mae laer aer-eu mae. Maqghoer maqgaq-aer yawqha-anr dawqpaeq taq-awr nae taef-aer ngaeq nar, pyaer-eu cae-eu jeq dovlar-eu mae. Myavnav-eu jeq hawr-eu yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq aqgar jav nar, khoergar suqsaq-eu jeq hawr-eu yawdoer kharngeur-eu jeq dovlar taef-a. Yaqkov yawhuiq 3 yawnyir 16, 17, yawhuiq 3 yawnyir 16, 17-anr hawsher. Mq-anr nae dovle-euq yaqsiq tsawrganr yawbae jeq-aq, yawmuiq yawshawr mae. Khoernar, tsaqler joerler-eu jeq nuinanq nuiyu anr-eu narhaq geuf nya-eu ghawqshaq gaq-eu nuima tiqbyan ni anr-eu yawmuiq jeq mr-eu nuima lafghof maqbaw-aer jaqmyawf maqmyawf-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq nuinanq nuiyu anr-awr yamaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqkhav-aq, aqcawq naeq-aer maqya cae-a. Yawqghaq navluf-eu khoertav nuima nanqyuni taq-awr, aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu uqtaf, or nya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Yawqha maeq gar nuima maqtsaq-eu tsawrhaq-anr, nuinanq nuiyu anr-awr maeqnaeq nya-eu tsawrhaq khawf yapyeuf mae. Khoerlof-aer maeqnaeq nar, aqcawq yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya lar-awr, iqbax noeqpov larni Miqyaer janrnaeq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq-aq, aqcawq maeqlar ngae maqcaev byov maqcaev yaf ni maeq gar tsov gar narhaq geuf-eu mae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 19, yawhuiq 1 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, aqcawq dawq ngaeq gar yawmuiq-aer narhaq-awq. Dawq ngaeq-eu taqkawr, nuima paer-eu taqkawr, aqcawq ngaeq gar narhaq-eu tsawrhaq nuima paer-eu khawf maqkawr-a. Maeq gar tsov gar narhaq-eu tsawrhaq aqcawq yawzeu baw taef-a. Nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq-aq, khaqmae navmaqtser naqbawr nyiq myav ymq myav dzaeq-eu mae. Maqsiq-eu tsawrhaq nuima nanqyuni ghae-eu gar ghaq baq-eu tiqjeq lof-aer haw-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae laer aer-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 5, yawhuiq 5 yawnyir 5-anr khawsher. Aqjeq mirnae aernar, mirkhanq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mq khawr-eu mir dawqtawvluf-eu khoertav baoq ur-eu ghaq nuima nanqyuni ghae-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 11 yawnyir 29, yawhuiq 11 yawnyir 29 lafkhoer hawsher. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, nuinanq nuiyu anr ma. Ngaq-euq khavbaf baf-awr ngaq-anr dzawgeuf-awq. Khoerlof-aer dzawgeuf nar, nawmaf-euq nuima ghaqdoer dankhar ya taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq khavbaf bafmuiq-awr, ngaq-euq khavbaev khawf yawpyar ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq-aq, aqcawq-anr lavtsaq gacaq nya-eu mirnae, cawq maqjawr-eu maqbaw-a. Aqcawq maeqlar tsovlar gar khawf, laqkhaq tiq caer khageuf-eu mae. Laeq-ir-euq nar, laeqbymr tawv-awr, noeqpov noeqpar-awr, daefpov daefpar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr yawqjeq yawq-anr navmaqtser narhaq-eu mae. Nuima maqghanr-aer, kawqlanr maqghan ni, nuima nanqyuni taq-awr khageuf-eu mae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 21, Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 21 lafkhoer aer-eu, yawjawf dawqtawvluf khawr-eu aqdui jawr-eu tiqjawq jabyan taq-euq yawhaiq jeq-anr byaerdzae-awq. Nawmaf-euq saflar-anr kakhof nya-eu, nawmaf-euq lafkhoer kataq-euq dawq-anr nuima nanqyuni ghae-awr khageuf-awq. Nawmaf-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Naqbawr gaq-eu tsawrhaq taef-aer taq pyeuf-eu. Naqbawr gaq-eu tsawrhaq taef-aer pyeuf nar, yagaq-eu khawf maqnar khageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu dzaeq maqaer jircoer-a, maqguiq jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu dzaeq maqaer jircoer-a, maqguiq jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq baqlarni javluf mae. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Shiqbuir lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lanma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lanma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan shiqbuir lanma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.